kami naliligo na kami. Natapos na kami maglaba. Ayan na sila, nagliliguan na. Hi guys. Yan, dami namin tubig, hindi nauubos. Ang sarap maligo dito. Ayan. Galing yan sa ilog. Yan yung tubig na yan, no, diba? Oh, running water. Oy, ayan na sila. Ayan amin. Ayun guys, yung nilabhan namin. Yan. Malapit na yon. Hi guys, say hello. Hello. Hello to my vlog. Hello! Hello. Hello daw. Oh, hello. Nasa likod, wala na. Dito na yung pwede babasa dito. Ikaw.